Heyrðu, Arnar, þú ert ekki bara að berja hausnum í vegginn og fara inn í hálfleik með 2-0 undir svona með hvernig leikurinn var að spilast? Jó, ég sagði við strákarna í hálfleik sko, ég bara treystið mér, við þekkjum þennan leik, ég er búinn að spila hann og verið í honum frá að ég var 2 ára. Þeir voru miklu betri í fyrirhálfleik, þannig að haldið bara áfram sem er gerðið í seinnihálfleik, en allt í einu var staðan 3-0 og allt í einu 4-1, maður bara svona hvað í gangi, af því að við dominerum leikinn frá A til Ö og áttu nokkra awesome performance frá ég meina, ég líður illa að taka einhverja einstaka leikmenn út af þeim, en Ágúst Lins var ég hefði borgað minna til að sjá hann að leikja honum og þarna því miður, við sýndum karakter og vorum aggressífir og spilum bara flotta leik en eins og í hinum leikjunum þá var engin stig. Já, meina kannski svona 3-0 markið sem að svona lemur ykkur í gólfið að fá það strax í svona uppbæði. Já, það var það, það var svona, veist þetta er alltaf svona þegar það 2-0 þá er oftast tala að þriðja markið skiptir máli þegar 2-1 og þá er fjórða markið skipta máli en og við náðum aldrei svona af því þeir voru stressaðir þeir voru virkilega stressaðir meina þjálfarinn er að öskra hvað eftir annað um að liðið er að koma til baka og verjast og það er rosalega gaman fyrir mig og held ég fyrir strákana að heyra það við erum að spila við þessi topplið og bara gefa hann góðan leik en ég get samt ekki sagt það alltaf til hvernig næsta leik sko að við erum að hissa upp okkur brækurnar að fara að hala smá stigum en ég hef svo litlar áhyggjur af okkur í þessari deild af því að við erum búin að vera virkilega flottir ungu strákurnar okkar að spila vel gömlu kallarnir líka og vantar bara svona smá það sem stjarnan hefur fram yfir okkur er bara svona reynsla og klókiti og gæði til að klára leiki skilja ykkur að fara, það er bara svona barnalegu mistök varnalega. Já, og svona þú kaupir þetta ekki heldur, þetta bara kemur, þetta kemur tímanum þegar lið þróast og vera að evolva, þá kemur þetta. En það er að kosta eitthvað dýrt eins og staðan í dag. Guðmundur Andri byrjaði var búinn að ná æfingum í liðinu. Að koma eina æfingu í gær og fékk svona crash course hvernig við spilum. Hann var flottur í dag. Hann er svo margir aðrir í okkar liði. Síðustu 4 leikir hjá þessum strákum er eiginlega svona, ég myndi segja, svona stærstu leikirnir í þeirra ferli. Þrátt fyrir að þeir séu 19-20 ára, þá eru ekki búin að spila mikið með aðlum. Þau eru búin að spila fullt af stóru landsleikjum með yngri landsleikjunum, en í fullanins fótbolta, það verður svona fyrstu 4 alvöru leikir sem margir þessir strákar eru að spila og bara búin að gera mjög góð hluti. Hann virkaði þjáður þegar hann fór á velli, hvað var hann? Já, hann var með einhver svona smá bara svona ælu tilfinningu, greinilega fengið eitthvað smá höfuðhögg og verið svona smá ringlaður og þannig að það var ekkit annað en stöðunni að taka hann út af.